meil on pandeemia, vale teeb pandeemia. Jah, meil on pandeemia, vale teeb pandeemia. Ma olen juba algusest peale kaelnud selle viiruse olemas. See on UFO jutt, see viirus. Väga kahtlane, miks ainult kuulsad inimesed räägivad koroonast nagu surmahaigus. Mul ka tuttavad koroonas ja no nad ei ole surivoodil. Lihtsalt kuis keegi läbi põeb. Mõni raskemalt, mõni ei saa arugi. Jumale eest ainult, et vaktsiini tehtaks. Mina ongi ei lähe. Jah, meil on pandeemia, valede pandeemia. Jah, meil on pandeemia, valede pandeemia. Kui kord oleme pandeemia keskel, miks me ei kuule jätkuvat kiirabi auto ulgumist? Kui pandeemia on päris, miks kõik matuseteenused ütlevad, et äri on normaalsel tasemel? Kui pandeemia on olemas, miks me ei näe lõpmatuid ära saatmise järjekorrana surnuaedades ja krematooriumid? Kui pandeemia on tõeline, miks näitab statistika püsivana surevust normaalsel tasemel kogu eelmise aasta? Kui pandeemia on olemas, kuidas kõik normaalsed gripisurmad on kadunud täielikult? Kui esimene lukkupanek kord toimib, siis miks me teeme seda jälle uuesti? Kui lukkupanek ei toiminud, siis miks me teeme seda veel kord uuesti? Jah, meil on pandeemia, valede pandeemia. Jah, meil on pandeemia, valede pandeemia. Aga mis neist tüvedest enam aru ma ei saa? Kui täitsa terveid tunnistatakse haigeks. See on tunnukate invasioon, mitte haiguse vastu võitlemine. Vaktsiinidega pidi kerge läbipõdemine olema. Kõik staararstid lällavad seda mantrat. Mul tekis küsimus selle piiskade kaudu viiruse leviku osas, aga kuidas see õhtul teki all ei levi? Suudeldes ja musitades. Ja meil on pandeemia, valede pandeemia. Meil on pandeemia, valede pandeemia. Kui aevastuse kaudu levivad osakesed lendavad juba 10 meetri kaugusele, miks me hoiame 2 meetrist tohutus kaugus? Miks soostud hõõruma mürki kätele 10 korda päevas? Miks vajame katsetuslikku DNA-d muutvat vaktsiini sellisele viirusele, millest 99,97% jääb ellu? Kui vaktsiin juba kord toimib, miks võib saada ikkagi nakkuse ja levitada seda edasi peale vaktsiini võtmistki? Kui oled võtnud vaktsiini, siis miks sa pead ikkagi kasutama maski ja hoidma pikki vahet? Jah, meil on pandeemia, valede pandeemia. Jah, meil on pandeemia, valede pandeemia. See ongi rulett, mis on mõeldud rahva arvu vähendamiseks. See ongi rulett, mis on mõeldud rahva arvu vähendamiseks. Pärast teist süsti on nakatuse riski krematooriumi katlakütjad. Mitu müüjat on Eestis ära surnud koroonasse? Ära küsi. See info on salastatud. Ja kus on kilekottide virn laipadega? Mida aeg edasi, seda rohkem inimesi sureb teistesse haigustesse, millele ei pöörata üldse tähelepanu, nagu neid ei oleks enam olemas. Jah, meil on pandeemia, valede pandeemia. Jah, meil on pandeemia, valede pandeemia. Jah, meil on pandeemia, valede pandeemia.